Ni bula na wekaqu, au kidavaki kemuni tale ena noda vuli. Sa rui talei ni rawa ni o ni vosota mo ni vakarorogo tiko. Ia eda sa vakararavi ga vua na Kalou. Koya ga e bulia na iVola Tabu ka vakavuna na kena volai. Koya tale ga oqo e rawa ga vua me vakamatatataka vei keda na ka e volai kina, ni o koya ga vakavuna. E Vola Tabu sa yaga oqo me vakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na vakadodonutaki. Ya na vuna eda na rai tiko ga kina i ke. Au sa nuitaka ni ko na ciqoma tiko tukutuku sa yavutaki mai ke, mai vei koya na Kalou Dauveibuli, ena sega ni rawa ni da biliga tani. Dua mada na daru masu. Mami Kalou na Tamai keimami, kemuni na Kalou ni lomalagi kei vuravura, na kena itaukei kei na ka kece tale ga o ni bulia tu, o ni qarauna tu ka qarava. Sa vakacacani tu nikua na neimami bula na tamata ka buli mai na ligamuni. Ia Turaga, vinaka vakalevu, o ni se talevi keimami tiko ga, o ni se vosa tiko ga mai, keimami se rogoca tiko ga na domomuni. Kei keimami, keimami rogoca ni o kemuni o ni lomani keimami dina. Kei keimami na tiki ni gauna oqo ni vakuri tiko na vuli me baleta na Kalou Dauveibuli kei na ka kece e bulia. Kei keimami, keimami yalomatua ka lesu vei kemuni, keimami kerea na vuku ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Nikua sa ikawalu ni ulutaga ena ka e baleta na veibuli, na creation. Nanuma tiko, noda vuli eda raica tiko mai, na ivakavuvuli dina e yavu tiko ga ni lotu dina vua na Kalou dina, na Kalou Dauveibuli. Na Kalou eda sa raica oti mai ena vitu na ulutaga sa oti, na veibuli kei na ka e veitarataravi era buli mai. Tou sa mai raica ena ulutaga sa oti na kena buli tale ga na gauna kei na nona vosa na Kalou ka kacivi ira na nona sipi me ra sa qaravi koya ga na Kalou Dauveibuli. Koya a bulia na ka kece ga ena loma ni ono na siga, na ikavitu ni siga sa kacivi ira tiko nikua me ra vakarokorokotaki koya kina. Ke dua tiko nomu taro ena vakatataro, qai qiri ga mai i ke. Valevale tiko na vale ni proka ni katokatoni qo. Kemudou sa na kilai tiko na kena naba. Ia ena vukei e dua ga, ke dua ga e qiri mai. Na wekaqu, na ulutaga qo e vakavulici keda me da qarauna na veika buli vakavolivoliti keda. Creation teaches us to care for the environment. Vakabauta ni ra na marautaka na ulutaga oqo ira na noda veiliutaki ni sa vakaleqai tu qo nikua na noda vuravura, environment. Sa rui bibi sara na ivakavuvuli ni veibuli ni Kalou me da vakabauta, ka ni vakavulici keda me da qarava ka qarauna na veika buli era tu vakavolivoliti keda. We should take responsibility seriously for our environment. Vakavinavinaka vei ira sa dau tomi ravisi tu qori, tomi tavaya. Vei ira ra dau yadua tu na taga ra lai tomi tavaya tu, lai volitaki na tavaya ya. Sa ra bau toro tu kina so na sede lalai, ia na yavu vinaka duadua me da nanuma e caka tiko qo na kena maroroi na noda environment se na noda bula, noda veitikotiko. Ni sa caka oti na veibuli, rogoca, na Kalou sa vakatikori rau na imatai ni tamata ena were, me rau wereca, ka cava? Ka vakatawa, ka lewa na ka bula kece sara, se na ka buli kece sara. Sa caka oti na veibuli, okay? Sa qai soli vua na tamata na veinuitaki me qarauna ka qarava tiko na veika sa buli, sa bula kece tu. Me manidia, e? Se ni nona, koya e manidia ga. Manidia nei koya ka bulia. Right? Ni o rogoca tale ga na ka e baleta na veibuli, sa rawa ni da na qarauna na noda qarava na noda vale, na noda iteitei, noda benu, na plastic, se cava soti tale. Eda sa na qarauna vavinaka. Baleta ni o keda eda bula tiko ena vanua era tu tale ga maliwai keda e so tale na veika bula me ra kua ni vakaleqai kina. Se vakaevei? Io. Ni sa caka oti gona na veibuli, na Kalou sa vakatikori rau na imatai ni tamata ena were. Me rau wereca, samaka tiko, ka vakatawa tale tiko ga, se qarauna tiko me kua ni vakacacani. Se vakaevei kemudou na environment champions? Rogoca na iVakatekivu wase 2 na tikina e 8. A sa tea e dua na were ko Jiova mai Natuicake, mai Iteni. Au nanuma de sa mai Natuicake qo mai na icabecabe ni siga ga qo e Viti, sega. Volai tale toka mai Iteni. A sa kauta kina na tamata sa bulia ko koya. Okei, sa lai vatikori rau mai na were o Ceiatea na Kalou. Maleka, e? Totoka. Ni Kalou e teitei. Nikua kedatou sa teitei. Tou qai lai wereca. Sa vinaka ga ni o koya ga se vakabula tiko, e, na ka e tei. Io, koya e tea, sa tubu na veika kece ya, ia mai Iteni, e? Nikua tou sa teitei tiko ena taudaku ni matamata nei Iteni. A sa kauta kina na tamata sa bulia ko koya. Na tamata sa qai kau lai biu kina. Lesoni na wekaqu. Sa dusia vei keda na itavi bibi meda qarava ka qarauna, me maroroya vinaka, taqomaka, me kua ni vakacacani na vanua eda bula tiko kina, se na environment. Ni da vakacacana se vakaduka, eda sa vakaleqai keda tiko ga. Oqo na job naba dua, first dignified job, a soli vua na tamata. Na cava na imatai ni job oya? Na manual labor. A soli vua na tamata me cakacaka, okay? Me werewere, me qarauna, me lai caka bai, me samaka tiko na veika e tu. Okay? A soli vua na tamata oya. Soli vua me vatetea tiko na ka e tei, okay? E rui bibi. Dua tale na ka bibi baleta na ivakavuvuli ni veibuli ni Kalou oqo, oya e laveta cake na itavi vakadauteitei se manual labor. Kalou e laveta cake na dauteitei, na cava na yacana tu nikua? Na blue collar job se black collar job. Era dau beci tu na dauteitei, e? Au sa vananuma tiko, isa. O ira na dauteitei da bula tiko kina qo. Sa leqa mai na ilavo, sa sega mai na tourist, sa sega mai na cakacaka, eda na kana vakacava? Au nuitaka ni ra na sega ni vakatubura na dauteitei na isau ni kedra tavioka, e? Na isau ni tavioka da lai volia. E dodonu me sa veisau nikua na dauteitei se manual labor, e job naba dua a solia na Kalou ni bera ni valavala ca na tamata. Vakacava? Kemudou na blue collar job, tiko i vei o white collar job? White collar job bula tiko mai vei kemudou, e? Vakatekivu wase 2, tikina e 15. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka vakatikora ki na were ko Iteni, me wereca ka vakatawa, se me qarava tiko. Rogoca, ni se bera sara ga ni curu na ivalavala ca, sa lesi vua na tamata me wereca tiko ka vakatawa, me manage-taka tiko na were. Okay? Kena ikarua, na imatai ni itavi bibi, cecere, ka dokai, ka soli vua na tamata me cakacakataka na qele. Sega ni white collar job, e? Oqo na best job before sin. Oqo na job naba dua ni bera na ivalavala ca. Kila, tevoro ni sa veisautaka na nodrau rai, sa tamusuki rau tani na vuda mai vua na Kalou, nikua sa rauta mai veisautaki tale tu ga ko i vei e bibi ena ituvatuva ni Kalou. But sa lesu tu nikua na iVola Tabu, se job naba dua tiko ga na teitei se na cakacaka ena were. Na ivakavuvuli ni Kalou e veibuli, na veibuli oya e walia na leqa levu ni galili, okay? Kei na lala ni bula ka sega ni vakaibalebale. Ko Atama a qai wali na nona galili ni sa buli o kena isa, dua ya, na yalewa. Na galili e veivakamatei, e? Me vaka na warning e tu ena tavako, paketi ni tavako. Ko raica kina, smoking can damage your health. Sa vaka kina na galili, okay? Loneliness can kill. Na ka kece e sa buli sa vinaka sara, vakavo ga e dua na ka e sega ni a vinaka tiko, a cava? Na galili nei Atama me wali mada. A sa kaya na Kalou o Jiova, sa sega ni vinaka me tiko duadua na tamata, au sa bulia e dua na dauveivuke e yaga vua. Me walia na cava? Na galili. Okay? Kemuni na cauravou kei na gone yalewa, nomu galili ena wali ga me solia mai na Kalou e dua me kemu isa. Se vakaevei? Ia me solia mai o koya, e? Iko sa kila tiko na kena ivakasala. Na Kalou sa kaya ni sa sega ni vinaka, e kena ibalebale e ca, e sega ni dodonu, e sega ni vinaka. E vinaka me vakadodonutaki, na kena vakadodonutaki ga, kena iwali, me dua na kemu isa, e? Ia ke o tagane me yalewa, me kua ni tagane tale. Na bula lala e veivakaleqai tale ga. Na sega ni cakacaka e vakuwai keda mai na bula e vakaibalebale. Na noda Kalou e cakacaka, e solia na noda cakacaka, cecere, naba dua, na teitei, se vakayagataki qele. E sega ni dodonu me dua vei keda e sega na kena, baleta ni tu na noda qele. E Viti mada, e? Na iVola Tabu e tukuna, o koya e sega ni cakacaka me kua ni kana. Ko ira e nodra cakacaka tu, kena vosa vakanadi RTB. Kila na ibalebale ni RTB? Balebale ni RTB, na rauni tu boto. Era tinitini ga me lai butako me rawa na kana. E dua na nodra lawa na Jiu, e sega ni volai, e kaya, ni ko sega ni vakavulica na luvemu me dua na nona trade, se na dua na nona cakacaka vakayagataka na ligana, se na manual labor, ko sa vakavulici koya tiko me dau butako mai muri. Meaning, ni sa sake se sega na nona white collar job, se rawa ga ni bula ni kila tiko na veicakacaka tale eso ena kena dau tale ga ena nona vakayagataka na ligana, ena nona taledi. Me vaka na matai, me vakataki Jisu, okay? Josefa a vakavulici Jisu me dau taiyaya tiko, okay? Ya na style e rawa ni da vakamuria. Na itotogi levu na sega ni cakacaka, se vakaevei? E dua e dau caka vei ira na totogi bibi ena vale ni veivesu, mera lako tu, mera loka tu ga ena dua na rumu butobuto, me kua ni ra veimaliwai, galili, me kua tale ga ni cakacaka, yavavala, baleta ya na vukea nodra bula, mera vakamalumalumutaki tu kina. Vinaka ga ni bau vakani toka mai na matanitu se vakaevei, e vale ni veivesu. Ni da cakacaka e kauta mai vei keda na bolebole ni da rawa ni qaravi keda ga vakataki keda, ka sega ni bula ni vakararavi, ka sega na bula vakararavi, ka vakasavuli ga ka macawa. Na wekaqu lomani, au nanuma ni uasivi meda kila nikua e dodonu meda qaravi keda vakataki keda. Kua ni dua e sega tu na nona cakacaka. Me kua ni da dravudravua tiko ni tu ga na noda qele. Gone yalewa, ke sega tu na nona cakacaka na gone tagane ko sa bau raica toka, kua sara ni kabita, baleta ni o iko o na sega ni lai kana. O tagane me breadwinner. Sega ni o iko lewa, o lewa, o iko lewa, mo qai dau veivuke tu ga, se vakaevei? Ya na ka e volai. Na italanoa, na nona veibuli na Kalou, e vakaraitaka na kena tawayaga na ivakavuvuli ni tubu malua, se na evolution. Tubu malua, vakataki keda ga. Eda sa bula ga mai vakataki keda, tubu malua mai na dua na somidi, na manumanu somidi lailai. Se tubu ga mai na chance. Se vakaveitalia ga na noda basika tu. Na tamata a buli ira na Kalou kei na veika kece ka ra duiduidui ena kedra mataqali kei na kena siga ra dui buli kina, ka tu na kedra inaki. Rogoca na wekaqu, na rarama ni siga me solia na bula vei ira na vunikau kei na manumanu. Na kau me solia na cagi vua na manumanu, na manumanu me soli cagi vua na kau me bula kina. Nanuma tale ga oqo, na qari, na kuka, na mana, na ura, na urau, kei na duna, na nodra itavi na sasamaki. Okay? Nodra itavi o ira sa maka na wai. Ni da lako yani da lai tomika mai, eda sa na biuta ki na lomada ni da kania na veika era a kania tu mai. Ko na kaya, iko talatala, o sega ni kila vinaka na ka o kaya tiko, e rawa ni ra kaya so. Sega, au kila ga na ka e kaya mai o koya ka buli ira. Okay? Ni sega ni vinakata o koya me da kani ira o ira oqo, o ira na veika manumanu qasi qo kece qo kei na sega ni vakavarina, baleta o koya a buli ira, kila vinaka tu na nodra nature. E tukuni na vuaka e volai ena Quran ni a vodo ki na waqa nei Noa me laki cakava na nona job. Cava na nona job? O koya na cleaner. Na benu kece ni manumanu e loma ni waqa, na duka kece e kania, ni da kania na lewena, eda biuta ki yagoda. Na Kalou vuku oqo e dauveibuli, e kaya mo kua ni kania. Talai, yacova ena ulutaga oqo, au na qai ka vakamacalataka vakamatata. Ia oqo da se raica tiko mada ga na Kalou dauveibuli kei na nona lewa, na environment, era samaka tu na veika buli kece oqo, na qari, na kuka, na mana, na urau, na duna, vata kei na vuaka tale ga nona job ya sa samaki tu yani. Era cakava tu na cakacaka kece oqo ena nona veilesi vakatulewa o koya ka buli ira. Me da kua ni basuka na kena lewa, baleta eda cala kina. Ka o tamata tale ga e a buli mataitaki sara na nodra ibulibuli me rawa ni da veiwekani tawamudu kei na Kalou ka buli keda. Koya na vuna e lomani keda tu kina ena loloma e sega ni mudu, ka vakadedetaka tiko kina na nona loloma vei keda, me vaka e kaya o Jeremaia 31 tikina e 3. Joni wase 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura kece ena veigauna kece, na Kalou qai solia mai na Luvena. O ira kece, se o ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata na bula tawamudu, ka levea na rusa tawamudu. Jisu sa lako oti mai na wekaqu, ka sa lako tale vua na Tamada. Sa yalataka tu ni na lesu tale mai. Na cava ga e berabera tiko mai kina? Ko Pita e kaya na vuna. Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma na tamata eso sa berabera. Sa vosoti keda ga vakadede, ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, me yacova ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Na wekaqu lomani, rogoca, na vosa ni Kalou, rogoca tiko na veigauna oqo, e tuberi iko tiko ga ki na veivutuni. Ko mai sotava tu na itukutuku ni Kalou dodonu ka loloma ena gauna oqo, baleta o koya e lomani iko tiko ena loloma e sega ni mudu. Oqo na vuna e vakadedetaka tiko kina na nona loloma vei iko. Ni vosa na Kalou me da kua ni vakayalokaukauwataki keda. Me da rogoca ka muria e vosa tu mai oqo na Kalou na Tama, o koya e lomani keda. Cava na vuna e bera tiko mai kina? E vosoti keda tiko vakadede. Baleta cava? Ni sega ni vinakata me rusa e dua. E vosoti keda tiko vakadede me kua ni da vakacaca tiko ga vakalevu. E vosoti keda tiko o koya me da yacova sara na veivutuni. Ko Jisu Karisito, rai kina mo raica, o Kalivari oqo a mai duri tu na kauveilatai oqo ena vukumu kei na vukuqu ni daru tamata ca. Na iboka ni valavala ca e solia wale vakailoloma na Kalou na Luvena, me rawa ni o lomani kina o iko e dua na luvena o tiko e vuravura. Vakacava? Sa rawa ni tarai iko na loloma ni Kalou? Saumaki, ko veivutuni, mo vakarau mo tavaki koya. Na Kalou dauveibuli se vakuria tiko ga nikua na cakacaka ni veibuli vou ena nona vosa tabu ka vosa bula. Ena nona cakacaka ni veiqaravi ko Jisu e vuravura, na kaukauwa mana ni Kalou ka veibuli ka vakabula na yago mate nei Atama, sa rawata me vakatura cake tale na mate kei na bula vou vei ira era gadreva. Ke ko gadreva mo buli vou, buli vou tale, tauyavutaki vou tale na nomudrau veiwekani kei na Kalou dauveibuli, e rawa ni caka oya. Ko Jisu na kena sala, sa kaya vua Tomasi, sa kaya vua ko Jisu, vosa tiko vei Tomasi, o yau na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula, sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. Jisu na sala na wekaqu, drau veiwekani, lesu yani. Kua ni nanuma mo vinaka tu o qai lako yani. E sega. Come as you are. Jisu e dodoliga tu mai me ciqomi iko, o iko na wekana lomani. Na wekaqu, o iko tale ga e dua na takete ni veibuli vou e cakava tiko na Kalou Dauveibuli. Ke ko gadreva, e rawa sara vua me qaravi iko ga, veitalia na bula druka ka duka veluvelu na kena roka nikua. Ko koya e sureti iko, sega ni sureti na tamata e sega ni tauvi ca se tauvi duka, sega. E sureti tiko oqo na tamata ca. Na tamata e sega tu nona ivalavala ca e sega ni sureti. Rogoca na lewe ni vola, love letter vei iko oqo, lewe ni vola oqo, nona love letter na Kalou vei iko. Dou mada mai, tou veivosaki. Tou veivosaki vata, sa kaya ko Jiova. Kevaka sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Aisea 1:18. Veisureti tu na Kalou. Lako mai. Drau mai veivosaki. Drau mai veitalanoa. Iko ga vata kei koya. Keda kece ra lako vata ga yani vua ena dua ga na gauna. You don't have to be clean before you can come. Just come as you are. E vaka na voli lori, e second hand. Where is as is, e? Na Kalou e vinakata vanua sara ga ko tu kina, vakatagedegede ni bula ko tu kina. Vosa yani vua. Kaci yani vua, Turaga, o yau oqo, ni lomani au mai. Sa dau tukuni, it just takes a finger away to talk to someone you love anywhere in the world. Ia e saumi. Na ka bibi me baleta na nomu bula ni veiwekani tawamudu kei na Kalou, o koya sa lomani iko tiko ena loloma e tawamudu, e sega ni saumi na nomu lesu vua, mo qiri vua. O iko ga mo vosa, vosa yani e liu, vakatusa yani vua na nomu ivalavala ca. E sega ni caka na top up ena vosa yani vua na Kalou. Koya ga na nomu itavi, oya ga na nomu itavi ena nomudrau veivosaki ga vata kei na Turaga. Oqo na ka ena tukuna mai vei iko. Au sa yalodina ka yalododonu meu bokoca na nomu ivalavala ca ka vakasavasavataki iko mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Vakacava ya? Koya e kaya mai vei iko ya. Na wekaqu lomani, rogoca. Ke o leqataka tiko na nomu leqa ni valavala ca, o yau sa yalodina ka yalododonu meu bokoca. Sa caka oti mai Kalivari. Rai ga kina, vakatusa nomu ivalavala ca, o koya ena bokoca, sa yalataka. Sega ni yalayala tu qo na tamata, yalayala tu qo na Kalou. Koya sega ni dau lasu ena nona yalayala. Kaya o koya, au na bokoca. Sega ni bokoca wale ga, au na vakasavasavataki iko mai na ka kece ga e sega tu ni dodonu vei iko. O cei tale rawa ni cakava ya? Sega ni da cakava rawa ena noda kaukauwa, se na noda lotu vinaka, se dua tale na kaukauwa tiko e vuravura oqo. Jisu ga ko veisureti tiko vei iko. Cakava yani, lako yani vua, o koya ena cakava vei iko. Kevaka mada ga ko cala, ena cala vata ga vakavitu ena dua na siga, vakatusai iko vua, ko koya na Kalou sa bokoca ga, se bokoca ga, ka na vakasavasavataki iko, buli iko vou ga mai na ka kece ga sa sega ni dodonu e veisautaki iko kina. He is amazing, se vakaevei? He is faithful and just in doing the work of new creation in us. Vosa mana ka veibuli, se vosa tiko ga nikua. Rai cake ki lomalagi, me sivita na o. Raica na lewe ni lomalagi era tukuna tu vei keda na vua, na ka e rawa ni cakava na Kalou ena nona veibuli. Okay? Na veika era buli tu qo, kei na nona kaukauwa. Noda veisautaki o keda e rawarawa sara vua. Na vuravura oqo kei na veivuravura tale eso era dui ciciva tu na nodra gaunisala ena maliwa levu, ena nona lewa kei na kaukauwa ni nona vosa mana na Kalou ka buli ira. Sega ni dua e veicoqacoqa, se lutu, se lako sese, se sese mai na nona sala. Kaukauwa ni vosa mana ni Kalou dauveibuli oya. Ia na nona qaravi keda na nona iyau talei lomani e rawarawa sara vua. Koya ga na Kalou ka buli ira, e taura tu na lewa ni nodra cici ka tokori ira tu ena nona vuku levu sara e rawata o koya me vukei iko. Same 147, tikina e 8 kei na 9. O koya na Kalou sa tabonaka na lomalagi ena o. O koya sa vakarautaka na uca me tau ki vuravura. O koya sa vakatubura na co ena veiulunivanua. O koya sa solia na kedra na manumanu kei na kedra na luve ni reveni ni ra sa tagi. Na wekaqu lomani, qo na veika buli wale ga. O iko na ka buli lomani duadua. Cava tale o vakaberaberataka tiko? He also provides for the creatures that don't sow or reap. Na tamata e sega ni manumanu me vakani. Na tamata e bula ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou, na Kalou e kaya, ena buno ni matamu ko na kania kina na kemu kakana. Se vakaevei? Sega na noda ulubale, da muria ga na vosa ni Kalou. Kolosa wase 1 na tikina e 17, a sa bula e liu ko koya, o Jisu oya, sa muri na ka kece ga, ka sa vakataudeitaka na ka kece ga ko koya. Na wekaqu, sa kilikili sara kei keda ena gauna oqo meda tauri Jisu vakabibi, ka lomasoli me vakatarai koya me qaravi keda mada, ni da qai qaravi koya tiko ka muria rawa tiko na nona vosa mana. Let him and let God. Vakacava iko nikua? Wekaqu lomani, ko rogoca tiko na vosa ni Kalou, raica tiko na noda leqa, raica tiko na ka e uasivi kina na nona loloma kei na nona veibuli. Vakacava, sega li ni o digitaka nikua mo sa qaravi koya ga? Va, me nomu iVakabula o Jisu, me nomu Turaga tale ga na Turaga ni siga ni vakacecegu, me nomu itokani talei ena bula oqo, me yacova ni ko tavaki koya ni sa lesu mai ena veioka e lomalagi, o Jisu Karisito duadua ga. Ke nomu digidigi oya au sa solia tiko nikua, solia na lomamu vua na Turaga. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era vakarorogo tiko. Au sa masu ena vukuna kemuni dua sa dolava na lomana vei kemuni, ni sa digitaka me sa nona isoro na nomuni mate mai Kalivari, ni sa oni bula mai me sa vakaturaga vei kemuni, me sa muri kemuni ga ena nomuni qaravi na Kalou dauveibuli. Au sa kerea mo ni yalovinaka, vukei koya me guilecavi vuravura kei na ka kece tale, me sa qaravi kemuni ga ena yalodina. Keimami masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni.